defaid? Wel, gyfeillion, gobeithio bod chi'n eistedd yn ôl yn gyfforddus oherwydd yma chi ddosbarth mwyaf niferus y ffair yma yng Nghylch y Defed. Ac mae'n awledd ar ein cyferu, llon cilch o Defed Dion Cymreig, Dewi a Fflir. Mae'n arbennig i weld gymaint yn y cilch yn diwedd. Yndi, mae'n dda iawn i hybu cynnyrch Cymraeg. A ti'n bod, ie, i gael dosbarth fel ti'n bod mewn bryd, fysa ti'n mynd ysgwyl gymaint i gysadlu yn y falle, a mae'n dim ond really dda i weld. A mae'n drawiadol i weld y lliw, dwi'n meddwl, yn dweud. Mae'n sefyll mas fyna a'r glitter sydd gan rai ar y rwy'n. Ynde, mae nhw'n seino. Mae 21 o barau fan hyn, mae nhw'n werth i gweld bob un. Fydden ni ddim yn cwbod yn ysgydiau beirniaid yn y dosbarth yma. Ble mae fe'n dechrau? Wrth edrych o amgylch fan hyn, na gyd chi'n gweld yw môr o ddur. Ynde, a mae nhw'n debyg iawn i gilydd yn ôl i sylwi. Dim ond dau bar o'i'n gwrw sy'n yma, oeddem gyda fe 19 o barau o'i menyw. A mae nhw'n ofnadw debyg i gilydd. A mae'n rwydd i ddweud y gwneud rhwng benyw a'r gwrw yn y bryd yma, achos y cyrn? Ie, y cyrn. Ac byddwn i'n meddwl falle bod ni'n haws i gael dwy menyw i fatio. Wel, mae hynna'n wir am y bryd eraill. Ond, ie. Trian ar beirniad, mae'n edrych rown nawr, a chi'n gweld, mae'n astraid ar ei wynebe. Ydy, mae'r safon mor uchel yma, bydd hi'n job. Dyna ni'r rhestr fer, heb sôn am rhoi rhan un i lle wedyn. A Fflir, nawr te. Wrth bod ni'n edrych o amgylch y cilch, ni'n lli gweld tipyn o ferched yma yn yr ddangos, ond os e, a tipyn o bobl ifanc? Oes, mae yna dipyn yma, a mae yna'n really, dde i weld, achos yn ymwneud i merched, i gael, wel, ferched i gysadlu bethau, does e ddim lot o fodlon wneud, ond mae rhywbeth fel hyn yn dangos bod pawb at ei gilydd, ac yn ymwneud pobl ifanc, mae'n bwysig achos ni fydd nesaf, i ddod ymlaen o fewn o sector a ie, i dechrau'n ifanc a dysgu wrth fynd ymlaen. Fel nes di? Ie, yn union, ie, dwi wedi dechrau dangos ers o'n i'n bech efo dad a mae pob peth werth o reid o'r dechrau. A ni'n fi gweld y ddeawd tad a merch fan hyn wrth yn trad ni fan hyn, Anes Fi Roberts. A chi'n fi gweld, mae'r rhai nawr wedi cael eu paratoi'n dda, wedi cael eu trimio, mae'r glitter a rhybannau coch, ond Anes yn illodd y gil wobr yma nôl 2 flynedd. Ie, 2 flynedd yn ôl wnaeth i cipio'r gil wobr a per 10 iawn o wyn. A i gael bryd fel un hefyd cyrraedd mor uchel o hynna, mae'n rhoi cydnabyddedd i'r bryd. Yn enwedig gil wobr allan o'r brif yn cymwriaeth oedd hynny hefyd, ynddo fe? Ie, so allan o, yr holl brydus yma, yr holl, Wyt ti a 400 o beiri pryd hynny? Ie, yn union, so a wedyn i'r beirniad brynu'n o'n ôl wedyn, ie, oedd o'n iawn. A mae'r par yma'n edrych yn y ddawol iawn, mae'n cael ei tynnu mlaen nawr, Dewi? Ydyn, mae wedi tynnu'r naswyd mlaen, gyda un par arall, y par o'n gwrw, o'n i'n gweld. Mae'r ni edrych yn bar, David, mae'na gefen Llydan gwastad ar y ddau ac yn i weld y matcho'n dda. Ac fel mae'n digwydd, mae'r ddau yma wedi cyrraedd y brig o'r blaen. Anes Fflir, fel o'n i'n sôn yn gynharach, a hefyd Dyfed ar Owen naw a Nis Môn. Mae'r rhain wedi gwneud yn ddau iawn dros y blynyddoedd wedi ennill y dosbarth yma a'r adran yma yn y gorffennol. O, mae'n dangos bod nhw'n dipyn o arbenigwyr ar ddangos stoc o safon. Pam ydych chi'n dod i ennill carden yn y ffairiaf, mae'n meddwl bod chi'n gwagos i'ch lle. Ond bod ni'n sôn yn gynharach am y bobl ifanc sydd yn rhan o'r dosbarth yma nawr, ond mae'n fryd sydd yn ddelfrydol ar gyfer y bobl ifanc. Ydy, sylwi o hyd yn sioe'r ha hefyd, mae'r bob amser y dosbarth yma'n gri iawn yn bob sio. Mae'n fryd ffasiynol iawn ar hyn o bryd. Mae'n rhwydd i'w cadw yn dyn nhw i bobl sy'n dechrau cadw Defed, a hefyd dim yn rhy fawr i'w trin a'i trafod. Ydyn, wrth gwrs, mae nhw teip neis o ddafad, fel oedd ysdi, hawdd i ddangos a hawdd i'w chadw o'i thrin. Sut mae'r bryd yma wedyn yn cymharu gyda'r Beltex di a'r Texels di pan mae'n dod i'r bachyn? Dyn nhw ddim rili yn yr un cad, nhw? Na, sam cymariaeth ar ran siap, ond i flasu ac ar blat, fi'n siŵr bod y bryd yma lan efo gystal a unrhyw fryd i flasu. Ac mae yna fwy o bwyslais ydydd hyn ar flas?
Oes yn union, a mae pobl wan yn ymchwilio mewn i fel y tasting quality a bethau, so mae'n bwysig iawn. A'r ffair eiaf i hunan wedi dechrau cystadleuaeth yn profi pa fryd sydd ar blas gorau? Ar ddafod fynydd yn gwneud yn dda Llynedd? Do, llwyddiant mawr i'r ddafod fynydd Llynedd. Cystadleuaeth dda ar yn y blasu, a ddoth ddafod fynydd Gymraeg i'r brig. So, gan ni weld ffareithi lenni, maen nhw'n cystadlu lenni eto. Iawn, wel, ni adfel i am ychydig o Gylch y Defed yn nosbarth yr wyn mynydd Dion Cymreig, ac fe gewn ni weld pwy fydd yn cyrraedd y brig nes mlaen.